Díobh gachtainna agus fáiltear over ascaí scéalta le hífa tásúil an gCóisir go maith agus ré le hain chéad scéal eile a chluisteáil. So an scéalta agan aniu ná Séimí an gCóisir. So seo scéal deas faoi Séimí so fecin beidir gur lacha é nó géanú a dtéigean. So tá leir se scrífa agan ag Lisa Stubbs dún, okay? So léimis le chéile é. Cad atá an scéal seo faoi. So bugam mit trasna anseo, agus tá ré le hain chéad scéal eile. So, Séimí an gCóisir. Tá sé scrífa ag Lisa Stubbs agus Seosamh ó Murchú a rinne an legan Gaeilge doing. So, fán go bhecamid. Nuair a bhí Séimí ag dul abhaile ón níonra, thug a chara síle córta dó. Cuire a bhí an, chuig cóisir lé brethe chéile an sathairn ina dhíth sin. Oh, wow. So cóisir éigean sin an deas. An tróna sin rinne Séimí córta do chéile. Bhí scaf déanta cheana féin ag go bhfamó agus chuir sí pápar daite thart orthaí. Ba in an bruntanas do chéile. So bheith tá sé chur córta le chéile agus tá mamó ag olbhún scaf freisin. Nuair a tháinig an sathairn bhí sceitiméní Séimí. Ní sé a aghaidh agus a rub agus an sin bhí sé ré le dul chóisir chéile. Bheith sé glanna ré le dul. Oh, teddy beag ag freisin. Oh, sin an cuire bheith. So tá sé dul go dtí an cóisir. An gCóisir féin, thug Séimí an córta agus an bruntanas do chéile. Tá siad go chiantach sa síle. Leach an dá chúil Séimí nuair a chonaic sé na bruntanas go léir a bhí fáite ag síle. Feicc, mé bruntanas bhí fáite aici. Bhí féasta brá acu an gCóisir. Bhí siad ag ithe agus ag ól go dtí go raibh siad lán. Chan gach denna lá brethe chuna rit tar éis do chéile na cuinle an gácha a chéide agus a bhuacha. Á féichar chu go léir sprí le chéile agus hatí gach denna. Nuair a bhí an féas de thart, chuir Tomás daddy síle cléichí siúl. D'imir siad rinkin in nealamh, chur arabal an asal, agus chur hart an bert. Oh, cléichí sin go hála. Bhí díomá Séimí mar nár bhuaigh sé aon cheann denna cléichí. Nuair bhuaigh sé cléichí ar bit. D'imir siad folach bíag an sin. Thosaigh síle ag córamh a haon, a dó, a trí. Tá mé teacht! Ó feic, daoine ina folach. Tá beartha ort. Tar amach. Ó, tá síle an bhaithe an gléis seo. Tá sí teacht ar gatainna. An sin bhí sé am ag na leanaí dul abhaile. Bhí gach aon duine aimsithe ag síle. Ach go bháin Séimí. Cén áit a bhfuil Séimí in éon chur? Thosaigh gach duine acu ag cuardach Séimí sa chiisten. Ach go bháin Tomás, daddy chéile. Bhí sesin ag glan a sús. Feich, tá siad sna cófraí. Feich an straach an sin. Páiste seo a géirí píos a cáca. Féach! An seo atá sé a bhéach Tomás agus é ag fécinn sa ciseán éadaí. Ciseán éadaí? Séimí. Bhuaigh Séimí dúis as an áit fulaí a bear ar fad a aimsú. So fuair sé dúis ag an deire. Agus sin an deire. Sin scéal an just gear freisin. So, Séimí an gCóisir.
Wachatas an meachitas a riomh go dtí cóisir agus gachtainna ag imirt cluichí le chéile. Chúi me se hana, tá siad an jazz. So, tá sila go grúin sibh tanna bhas sin a chóide agus feice me sibh rís le hain chéad scéal eile. San!